Buat yang tinggal di kosan atau rumah kecil, ini sih cocok banget. Ini mesin cuci mini dari Alto. Cocok buat cucian sedikit sehari-hari, mulai dari baju harian, dalaman, kaos, sampai pakaian anak. Kapasitasnya 13 liter atau setara dengan kurang dari 2,5 kilo. Mudah dipindahin dan gak makan tempat. Mesin ini portable dan bisa dilipat. Cocok deh buat rumah minimalis, kosan, atau apartemen. Cara pakainya juga mudah dioperasikan, tinggal masukin baju, isi air, dan nyalain. Pilihan warnanya ada ungu dan abu. Simple deh, cocok dibawa kemana aja. Buat kalian yang sering nyuci sedikit tapi sering, mesin cuci ini kepake banget deh. Langsung check out di keranjang kuning sebelum kehabisan.